Ялсен хуласемпе танах аталанса пымалла. Унта пурӑнакан ҫынсен мӗнпур хӑтлӑхпа тивӗҫтермелле. Район центрӗсене комплекслӑ аталантарасси ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен иртекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Паян унта Хӗрлӗ Чутай районӗн малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри район центрӗсем унта пурӑнакансене мӗн пур ҫӑмӑллӑхпа, йӑлари хӑтлӑхпа тивӗҫтермелле. Пысӑк хуласемпе вырӑнти хӑй тытӑмлӑхсем хӑвӑрт аталанмалла. Медицина, вӗрентӳ, культура, строительство тытӑмӗсем кал-кал вӑй илсе пымалла. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле аталану ҫул-йӗрне палӑртиччен тишкерӳ ӗҫӗсем ирттермелле терӗ Чӑваш Енри строительство министрӗ Павел Данилов. Унта районта миҫе сыватмӑш, шкул, лавкка, культура керменӗ, сывлӑха ҫирӗплетекен учреждени, банк офисӗ, вӗсен банкомачӗсем почта уйрӑмӗ пуррипе тата ытти енпе те хаклаҫҫӗ. Ҫав шутра районти центртан ялсене, хуласене ҫӳрекен транспорта та шута илеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай салинче юлашки 2020-21 ҫулсенче ача-пӑча садне ҫӳрес кӑмӑллисен черетне пӗтернӗ. 160 пепке йышӑнма пултарнӑ сад уҫнӑ. Тепӗр иккӗшне тӗпрен юсанӑ, Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта икӗ сменӑпа вӗренме пӑрахнӑ. Кӑҫал та пысӑк ӗҫсем туса ирттерме палӑртнӑ. Парксене юсасшӑн, ҫӗнӗ урамсене хӑтлӑх кӗртесшӗн, асфальт ҫулсене ҫӗнетесшӗн. Районти сыватмӑшра хирурги уйрӑмне хута ярасшӑн. Хастар физкультурӑпа спорт керменӗнче хоккей курупкине, трибунӑсене те ҫӗнӗ сӗм кӗртес тӗллевлӗ. Ӑшӑпа тивӗҫтерессипе тӗллевлӗ ӗҫлерӗмӗр. Шывпа ҫыхӑннӑ ыйтусене, шел пулин те, хальлӗхе туллин татса параймарӑмӑр-ха, терӗ Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн ертӳҫи Иван Михопаров. Район аталанӑвӗн стратегине мӗнпур социаллӑ тытӑма, федераци, республика шайӗнчи программӑсене шута илсе хатӗрлемелле. Эсир тухӑҫлӑ та курӑмлӑ ӗҫлетӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ытти района та Хӗрлӗ Чутайсенчен тӗслӗх илме сӗнсе. Ял хуҫалӑх техники ака-суха ӗҫне тума хатӗрпе пӗрех. Графикпа килӗшӳллӗн чылай районта тӗрӗслевсем иртнӗ, кӑлтӑксемсӗр мар. Муркаш районӗнче, тӗслӗхрен, хуҫалӑхсем банкрота тухнипе техникӑна акана хатӗрлесе ҫитереймен. Чылай хуҫалӑхра хурҫӑ утсем кивелнӗ. Район администрацийӗн ертӳҫисен те хастартарах хутшӑнмалла ҫак ӗҫе, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Пӗтӗм районсенчех пирӗн, пӗтӗм хуҫалӑхсенчех пӗр пек услови мар. Хатӗрленме вӑхӑтра хатӗрленме пулать вӗт ӗҫ сахалтарах чухне хӗл вӑхӑтӗнче. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем ӗнтӗ ҫак ӗҫе ҫуркунне ҫитсен, ҫанталӑк ӑшӑтсан тин ӗҫлеме пултарӗҫ. Ака уйӑхӗнче питӗ хӗрӳ вӑхӑт, ҫавӑнпа та пирӗн инспекторсен те, хуҫасен те ҫак ӗҫ хатӗрлемелле те, пире кӑтартмалла та ятарланӑ графиксемпе. Муркаш районӗнче хуҫалӑхсем пур, вӑхӑтра кӑтартаймарӗҫ пире ҫак паянхи куна ҫитиччен вӗсен графиксемпе пулнӑ пулсан та паянхи кун вӗсене халь куҫарса графиксене тепӗр иккӗмӗш тӗрӗслев ҫак эрнере иртет. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем пур Вӑрнар районӗнче те. Ҫӗмӗрле, Сӗнтӗрвӑрри, Тӑвай районӗсенче те ку ӗҫе ҫитес вӑхӑтра вӗҫлеме тӑрӑшмалла, терӗ республика ертӳҫи. Паянхи куна 1800 яхӑн ял хуҫалӑх техникине тӗрӗсленӗ. Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Комсомольски районӗсем ку енпе малта пыракансен шутӗнче. Кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен портал урлӑ та ял хуҫалӑх техникине тӗрӗслеме ҫырӑнма пулать. Хакӗ те самай йӳнӗрех. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.